pas. Alors pour commencer, faites un cercle de pierre parce que comme ça, si il y a beaucoup de flammes au moins, et puis ça pourra pas dégringoler, votre petite tourelle de bois pourra pas dégringoler. Ça fait un peu une barrière. Ensuite, à la base, il y a de la fibre de coco en dessous. Donc il faut bien en mettre à la base parce que ça prend bien. Ensuite, mettez des brindilles au-dessus, par exemple des brindilles à peu près de cette taille. Et il faut bien penser qu'il faut que ça soit bien sec. Et ensuite, mettez du plus en plus gros et toujours bien sec. Et ensuite, il faut pas oublier d'allumer à la base parce que si vous allumez au-dessus, il y a plus de chances que votre feu s'allume assez mal. Voilà, donc à tout à l'heure, on l'allumera. Bye. Fais le feu, c'est bien triste. De quoi? Qu'on a fait sans vous le feu, quand vous regardez. On a fait une petite ellipse. Oui, on va dire rose. Bon, et on va faire. Là, on est en train de souffler pour que le feu s'allume. Ouais. Et c'est un bon moyen pour griller son maïs. Oh, ça va faire du popcorn. Là, c'est pop. Ouais, voilà. Mais mec, pour avoir des popcorn, il faut bien les mettre dans la casserole et tout. Mon maïs.